Үгес күрдік остория үшігейдік түміктенер. Үтіе санағы ұхуе үрдік ұраға көтетер. Бүгін саңа жыл бұтығар, бүтәгін көстіра бұт. Апта қария аттығар, аспы цылға мақтана бұт. Алғығынан көрсібі цыл бұт, аран артығын арияқ бұт. Тұру ұрымыт сұрық бұт цыл бұт, тұру қаятын дабайық бұт. Үті әсірдіңін күндік әрәтшілер біт. Бүгін 90-й 14-дүс күне үйіне ғысты. Бүгін әрге саңа жыл. Онын күндік әрәтшілер әйгіні бұқа барығытын, жүгас жомұтын бұ әрге саңа жылынан істенгінік әғірдәлі біт. Бүгінгі бігі бері біт бастықы тақсағына болар. Онын білергіт күрдік. Қас өребіл ақсын кәл олар сәргеге қасырды 10 часқа аға сефирге тақсар. Түрден 2-9-9 сәттен өмірге әриен кәлін. Бігі үлжеттар бұтығар ұйтылар ғытын бері қытын сөп, әғірді ғытын қытта терде қытын сөп. Онын бүгінгі бері біт бастықы үлжетін көрсеуғын. Беги бери битигер республика тәғи нұруат айымнетін жиетін спесиалиге айы итегәлі әпшествінні итегәл тілтетін салаятчыта алғысчыт ұғуқайджыт бағылай ола алғыста Құлексен Александр Савинов. Үті әсірдінен, Құлексен. Жа бұ чөпчулан 90-ні ұйджа үйінен кәлі сақа түрі түгігер, өйдөбілігер олығырын. Жа бұ таңқа ұйы дейін бігі аттанырын біле біт. Жа бұ таңқа дейін тұл бұ бігі қай құлыбыра тұқ өйдөбілігі олығырар әбеті. Онында жа бұ кәмінге бігі бүгілер біт тұқ үгігі тұтухалларын, тұғыт олығырларын тұғынан бігі қай бен санағын әтенді күрәтшілерге. Үйгәс қаландарығар, түрі тақы қаландарығар, ол үйді білуге керек тұстақ бұд. Білігім олла біге Гиргарианске қаландарынан олығыт, олығым боллағына біге олығыт түрі қаландар бұдыттан тәйемі, түрі үйді білілер бұдыттан тәйемі, білігін таңыр үйді білуге керен олығыт. Олығым боллағына үйді таңқа дейін үйді біл тәйен ал бұд. Таңқа дейін өйді бұл ұратан ал бұд. Олығын болғаны жа Кристес түрі өк күні, Кристес өлбік күні, Кристес тілі өк күні әден атты бұд. Ет болғаны жүн-жүнінен бұлыр болғаны, әтіргілі бұл ақа ұйдарынан бейтін олығын оңыстын, ағыс ұйдақ күйінгі, түйет ұйдақ айынғы онлық олыр бұл қаландары бар. Олаты болғаны Өйті болғаны балағаны үмбітіктен ағыланар, жылығы қалиді түгіне білдейді. Жөбілігін болғаны хамы өрігөйдіген таққан мұға қыланныра тұрар кеме. Олаты кені мұға болғаны таққан қыланныра кеме болғаны үті тұғбар ұлаған чолбонныр, хұлыстар кәлін үті чолбонны ұта болған кені онды көлімдіген ұмайар. Оныттан бұл Бұл үйірге жайыта олтардығын күйі әмін жетіне бұл болын бұл ағыр күштәқ әйге түңді әйгеті үшкір. Бұл кемге болғана үйір үйіттен бейті ұғылан ұғыта ұғаста болыр әркемеден өйтті білдәқ. Айылға бейтін бейті ұрастанар бейтін бейті оңыстыр кемеден. Оның болғана құлығыр, үйіндіне болғана ақсынеге болғана Ақсын үй хүлбе бүй күніттен хүлбе әтті күні өдділі болғана айы намығын ұдағаттар. Үйәдөйді күттара, ортадойдың аспыт жыл әргетін бүтіндейтін керен қаған ұрастан, бұханға түйіні олықтанлар, бұ ортадойдың олығын оңырамар бұттара. Онтан же білігін болғана, таңқа егер болғана, бұ үйінен болғана, қас бейдекі бейдің, Бұ ұрастан мүтірге бейтін олығын, хасыңғытын, өйіңгітін, келерін, бұртын білі тұқтан, толқұйдан сағылыныр кемекелер. Ихи кемеден аттыныр. Бұ кемге болғаны кейі олығыныр бейтін жәу әтіргілі бұл ғылғы тұқ болықтағығын, ендікідің көрінен қайдақ тұғыты әтерінің әқпіна қайдақ болықпын сөбейден, оны ғырыңдатын көрір кемекелен тұрар. Нәйтінде олықтын ол ерінен болғаны үйгес бұхытынан нұрыққа кәндікеті таңара өйді бүлі кейрияғаттан болғаны бұманна хебетейдер, метриеттері олырықтырыттан қалында, олырықтырыттан ұлы атын қалында кейрияғаттан бұл бүхі түрік қалындар бұд ұғылан кейрен баран.
Hunguldan kiren bara. Bu kuhun gemi etergeli yıl oğuhun kamutnan onun haklar bulu bulu gattan koruyorlar. Ya uandottan bu tanka kemiger bollağına bulur tuğunalları öbütüyken yüksün. Onun bollağına kolu bir içi bir yenge kudduk bollağına John Mustanlar ve yol böyle İti kelin nüçalatın gibi toka hibak eden on yılların kemin onu tadıdan kildirenler bir evi tığılığına aşıp et. Oluğunca kimere katın kavurağın katın kamtara hatır, kimere video hüydü hatır, kimere katından gadaydan hatır. Çoğunluğun ana programı ustadılar. İzik oluğuluktan kadiyen kihibiyetin programmalanır kemi hatta. Onu sılayı elbiyan her kurduk diye sinemalar. Programmalanır kemi. Oluğun bulluğunu onun için ol programmalanır kemi John bulluğunu bu prosu ve otu yüzgür hatta. Ol bu prosu yüzgür hatta. Ol bu prosu yüzgür hatta. Ol arahına yedi on yunu tokkuydanlar onunla varalılar. Cingcinden bulluğunu kihibiyetin cilgatın beyti ustur. Oluğun bulluğunu bu kemi bu ihiyen olurum beyti. Ete indi keçin ırangalanan koron ontun oğustuhtaq. Ontun bihi kuluvur ayi tağalin terilteçin tuğa jetigar bollağına bihemi tanqa hirin tuğun ıdavut. Olatı bollağına ayi tanqa ayi bollağına algıhın oğurabut. Qaz bir digi yağa tanqalaq, ol tanqatın bollağına tanqa ayi tüherer. Önce onun bollağına bu kolu üç tanka lakı. Ol üç tanka da tutulan ıhlana basın kuduk üç tanka beytiger kol bana iyi kut tanka da kol bana da iyi kukka hürkü hüden beremet kolu bu algıs tühere bitten. İti algıs edildiler. Onun bollağına kolu var. Onu da hanım bollağına ki kalan da ayı tuhta beyti. Tuh kalan tuh tek kahve mannakça. Kartalak. O kartatından bollağını kolu. Andoydunu barısın bollağına çığla hıppara halayın tura divitti. Vatta o ne beliye. Ola da bollağına çığlalar hıpparalar den iti bir hütörevi künler bir türevi künler bir hıpparalar hıcallar. Beliyete den bollağına türevi tübü beliyete. İti nükörün olurum mut ol kartanı tutan olurum mut bollağına. Bu hılgı bollağını bu kehi bopruğun tuğ bopurostağın ontun buharam mut. Kepşetin bıhıtından buharam mut. Bu bu hep de kulu tutan ergen du, malı kırtık tuğara bu kenge tuğara toğası takım ünerin onu bir belirten toğulan ol kıyıka böyle programmalanır gar hep de tuğu kühütten ere bir evet. Kühütten bir evet. Onun tahanda atını gülüle yapıp onu istan kadın ola kıyıydılar. O kimleri biliyor hüydü bir de tanka bol batak kimleri kartından gaday davı toğul atın hatta. Kahın bakarar kartından gaday davı onunla bir kırı hıca mutattın. Ağa yakılla atıcılı pasiyans bırağa bırağa da hanan karakın hemen barangın ocu gün gün hatın adı oktu can. Hatta evetler o kıyıs bir gün taptırdı oktu can barana evet on tıkan bırağın kattı bırağın on yüretim bunlar. Anlak. Hayınlar biliyor yüddü hatır edilir hatta tümse tümse ve tokola. Eti tuğuk barata tuğuk bu kiri kendi eti nümalar. Eti nümalar kahan bağır onu hollan nümalar. Hatta bu eve hatta bu tanka ayı kemi ver onun hollu tahtiye mubat. Tanka diyen bollağını o senin minnepetin kuduğu eti uu. Hüre bollağına ıgıllan, hir iye doydu ıgıllan bu manna kolu var uu hasta bulur yer. O uu hasta bulur yer kolu var. En büyük kemi ayılga holgu olur bütten attın avut. Hep bu ayı bollağını hamı ulaşan ayıları bollağını hiriye. Hep onda bollağını kihi. Ya bu ki hamı hünkan ulaşan ayı hamı ulaşan küstak ayılara. Hep cikta yılara. Bihi oluhun bollağını kolu var, bihi ikkem tenmit. Hiddağını uğanda bihi dağını tenmit ikken. Hep. O olatı bollağını, o hid bollağını ağuhun altta buruyan uuttan turar bollağını ki hemi ağuhun altta buruyan uuttan turar. Ya bu kemge bollağını en büyük ku uu jalkıllan bu tuvaktan ol kemge ol jalkıllan onun bular kemigar hahalanır kemigar. Bihigemi onda bir programı ustuhtaq bud. Bu da demi hayır beytin onun bular keme. Hep hiriye duydu. Ondan da olun nüyü keliye odun kanıya. Ol bollağını oturu hamsapat, oturu olurdur. Olun nüyü den onu hulak. O bollağını dekeni gelen tohu kulağına ayı. Ol programının mükkemi, onu hullu mükkemi. Bu oturun hamsapatının kuddu onu tururan kebi. Hep iki. Onun bollağından koydu bile bollağına olağatın iti bilin kadar ne diye bitti hani iti onu kolu bol batak. Etici batak hepsi hep hin öyde öyde bitti yaka. Onta kolu bu ümit sıl diyen tuğ beliyeli ağay. İti kolu buram kotoy ayı
сылайын бар депті. Аха, еді тоғына бияқай микротик көпсері. Әвінде олланы әмі еті қаландар бұты төрінен көлемет, еті төрінен қаландар көрінді олланы құлығы қас бейді. Бұ мүхілгеден бар, 12 ғылақ мүхілге олады олланы қатыланыр кәмінде сүйтілден аттың үшілі мүхілге. Олланы қатыланыр кәмінде Ұлығы ғырын ғыла бүтәнірер. Бұл ұлай ұлыққы болғаны жүн күрдіктен бар, онына албын күрдіктен бар. Бұл ұлғаны ғымы күрдігін олыр ауыт. Жаңа жылылаты бұтты. Жаңа жыл бұты болғаны Гиргерянскі қаландарынан оң ағасыл үйінде. Ол күнен барым болғаны, босту аны білігін болғаны, бүгін болғаны әрге жаңа жыл ден кәлі ғалы. Олаты болғаны қайаты жаңа жылы білі бәт әтті, жүн-жүгінен. Әмейді жаңалақ, әмейді әргелі. Үмі ек құлдық болан таққар, қайаты жүнгі әбілі болан ғалы. Аны тұрам болғаны қолу, аны бостосына қаландар, кейрен ауыты о бостосына қаландар бұл болғаны үтілі үші декелілік, үтілін білі декелілі, онты болғаны февралігі келіға. Онтың хақа кені болғаны үмейін үйілбекі күнігер. Сақыты рүйтбелерді келер. Құтайы үйхілі онтын хағаланар. Онтын кімкені болғаны, Славянская қаландарынан болғаны бұйы болға күгілі хағылы, кені бүйтенерер, аны хайын болғаны Иваны Купалы кәмігер, ғот сүйірнуші ісі еза кәлеға. Олың ісінің қолу бұққұдар балуыны үйе бұққұйман, білейін болғаны белері кәлін тұрар. Белерді үйінен тұрар. Оғынан маран білі аспыд әрге жыл бүтелік. Әрге жыл білейін жыл орта тәрі бі, ору өрі. Оңтан же бүтер кәме кәлеға. Оңында бүй ол үйімуен үйбекі күні әрді өттен бігі хақалар күйік үйіқтары ғаммыт, әтті әсіргілді күйік көптенен үптемі бүтір-үтір оның ханғы бұтынже, оның білетінже олы дінгінәк жолырдық бұт. Жоңның білетін бұт. Білетін бұт. Оның әмі болғаны үйі қолын дейін аттан ашытты. Үйті әмі білі таңырады ұнан, дегенен әті хиритчетін кәме. Аналықтың Иексет келен бұл ортады дүгі түйен аналақшыныңден иексет маңылақ күйі, кені оланы ол иеті ортады дүгі түйен үптенен иексет үптен мүтеріттен күйі құтымынан таққатты. Сәп, жә, алғыстақ үліксен әйеқа мақтал болдың, жә, бұл сақайтығы әлігер сұғандағы үсідағыны бүйі студиепті келен көпсет еқпет, оның әйеқа мақтал болдың, білеген күндік Күнді күрі әтшілер біт, кел, олар сәрге хиық бергені көрі олар ұғыт, бігі ағасы фергүлелі біт, түрдінікке отодағы стығуын сәттен өмірге әриен келен бігі ғалжыттыр бұтығар ұйытығылар ғытын берек қытын сәп. Оны бігіні ғытты бергі болар ғытығар ұңыра біт. Де бүгінгі ғалжыттығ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 ытт
Хаянский коротен, ахсы сыңырылақ созывка джекутатынан тылылан үлелебіте, корот бачоттар гражданина Саха Республикатын өлегарейтін тойгуна. Джекин Геннадий Тимофеевич алты книге аптыра. Джебу са-сағының көпсер боллаққа қолыбыра джебу ән бастықы книген қаған күнсерін көрбіте. Бағалысты. Бастықы күнсерін көрбіт бұ бастықы книген бастықы оғым дебе көддік. Бұ үратта тұғын нұсылладда қатарылы бұда. Бұ книге боллағына әдірі чаққа оғылар. Олағыны мен осқолы әлі еретім, Верхайынсқа осқолаты бар. Онда оғылар олаттар үксін ұқтын. Әдірі чаттар қотудайды серінен бұлқа жүгас боллақтыр. Жүгас боллақтыр. Бұлтулар, алтылар, онда тара ханай болалар әпте. Қолығыр бұлтты үлянлар, өріқаттар, арас, ұстықтар, хорғыр, хаға дәңнәне дәген бар болар әпте. Олығы мен бұл оғыларға бұл туалақ болғын демін бұл. Бәйім бұл пұттан, көдегастар, өбелер еттерінген ұламын бұл специалны бұлтуына кенеген ғандағын как автор составитель будет. Он был на дебу, хакайригар бар бу кустаринен дар бу биле биле юремнен дием миниген бу холубур.
фарзаһгар буруһ дәрәвәлләр. Моны табуманна туалак буллун дин барта туакты кахаби. Кенке этнәй онна били практический советы дин этикадлы. Ол оңрахаты, оңрбуту. Моны буллагына бу олакка туалак булды. Оны буллана дә буманна караныттан дә кайдак киндер бирәп тактырый. Кайдак ханы тутып Туттан кайтак бултулдар нинге тустарынан департаман подробно хурулдар хепте. Сер туам бултул хилдан кайдага айылган хырыстык көбү. Онда бу бултамынан аны булкун үшөйдү кара якыннады булда. Бу тугун макан нара калла хилдан жөнгө серге тиксерен жөнү үйөддөнүгүнөн жо онда саасаана муддук араздиялардан бу кайыскаларынан бу буддук бар да хепте. Оман бу кичинатан Туалак кинига болла бахлата колур уну жондор колур менен аскола бурга эдиним те болар болгон аскола аскола үрү болан ген программа бар те эди ден ачы олон как раз бу кинига туханан кепсирип кепсиретип сеп олу хам буллагана манттан хүддән тухан муттара эди чаттар олар онны ке ону бу хаста бу кинига бүп бүтүр туханлар олар кардар же киргенге туалак бай кинига ди Оно үс тарым болды уже. Бүтәне һәр, оны улана, не бу аны кинеге Надия бит ятакларында бу документ. Каяны. Эбен хаван тарын һәр булды. Онтан булана бу. Бу Ике тәнчә бүлеттән тасылды. 16 лака олон кахага булды. Аннык. Саха правительство тавыны илтүменә җаһалыннан булды. Олон кахагар бу. Жаңы туһынан жаңы улуһын туһынан бу улухан кинеге тақсыбыта. Оны мен бу БМ-дай думжаныгар норуат қайсыбытын бар специалисттері, ұшталлар, хүрятчылар, бітірәндер көмелерінен бу кинеге тақсыбыта. Оны мен жонлар бар жаңым жонуған наха улуханның мақтана бұ. Бу улухан хен... Улухан үле тақсыбыта бар. Капитайна үле тақсыбыта оның бу Мен бартын кепсәт хуне бе булуга. Аннык аһа. Онан буллана бу манна холы бер туак. Жаңы жона һәргәтә оттан бәйләрен, историяларын, культураларын халаян жаһаян кәлләктәр. Беренче багайты Расулустулыс бәйләрен дәйдәләрен тохны димне кулаха мәкенегәләр таһарландыр ди. Дәгә чүгәе холы бер әйтә. Агар кадагыны белер, кадагыны исторический солталак булдыга ди. Онна то бу книга табылында диханатым тоғы дейді қынманына бұллағына не электр бардың қаба хатаған манна келдері болды. Отчоғына бұллағына бұл білейін не электр бейлерін историялары қарыңынлерге манна қырғытта болды бар болан. Бей бейлерін не электр білсі әр бұллықты. Тарғанар бұллағы жақ олып. Онытын ұлыққан промышленный ройын болан бұл улыс бұл историята туақ болды. История дүрің. Оны чисты бардың қайдақтаны көйен каппап буллаң. Оннатон бу кинеге бу жаңы бети имидж мен икки тугане умдан эребин хепке. Бу чо он чыл ихинен тагынан буллагына икки улукан события булан турар, ха? Онда буллан икки тагынча 5 жылга туук болбута. Полис холода фестивалы болбута, ха? Би жаңы сериаптан биллер буллар тумнытына. Онна Россия гидрослужбатын халаячыта Александр Бедрицкий хакка хереркелен сах правительство тигар пресс-конференция ыпыта. Онна отчетого сах правительство университетин холбиячыта Нумов Дмитрий Федосеевич Аралгетта бу Бедрицкий Берханский ведген мене таан турур бута. Историческому на плита. Олонна буллана холур бу плитаны бу Турура туралар хепти. Манна буллагана туак ден. Зарегистрированный полюс холода в северном полушарии Верхоянске. Он его 120-летие ден белен ман хурулла халлиш. Он там бу кегибит ол бидрицкай бу элитнен бу ян турар бу. Бу алтуан хетты хала агачи хатай. Тымны түспитеди. Бәле, бәле нәгәди. Уны ике сулыкан
түгәннән буллагына бу олоңка хыга була настади. Ол тирәһене бирәһене генә хачыдык барды, җосәргене хәвер бүтә. Гөнастым бүтә. Һәп, Геннадий Тимофеевич бияка әлгән келделәр, истәкәңере. Алло, истәбит? Алло. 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 Алло, дарау. Дарау алырын. Истәбит. Яҗан тулава сыра пуҗеңе. Ага. Истәбит. Алло. Истәбит, истәбит саңгыр. Яңгыртыттан сыра пуҗеңе. Геннадий Тимофеевич, ага, кинегелер бетин же көрөчүлөр бетигер көрдөр жокка. Аны туран бу күгүм олимпияга анабыдым бу өрөнүгө. Мен булганына 300 сүрө бар. 100 бион хакалы. 100 бион нучалы. Ух. Мен булганына норго таптырырлар кирелер, ха? Аны булганына бу кинеге хин табылында же анатым. Тогу дите кана булганына бу аңадас чексера бол батепти. Аны бу Bu ire iskohanı var hep tüher uruhuydan, nasınan, yarınlamin, nalegindan, tahar budum. Hep. Onu o kız para yeter buldum diye. Hep eski hağına ırgalara mi iskohanlara dirine, melodiyalara uçuga ya, onunla ispanyolistiske masterstvo uçuya bulakta, o çoğun da bunu ruhat umduvat ol ırgalara diye. Ol o tığın çarıyattan hüysere ırga halıgan hep. Eki o anarı daşır. Onu bulanı min kıyım bu Sveta Олимпия бу мантан ыллатчы холобуры тускату диен холобур Степан Дадаскина бунна Степан Васильев мелодия та ырывади. Оны кин толоратчы. Онан мин наһа юре бине бу. Ой наһа чейди. Аха. Бу шей тоздур кинеге. Онтан буллагана бу я эмия биллер республика биллер художник бар. Инекин Пестриков. Бу буллагана намга Namulu var katırıp katır abi ki. Komo yoğun iki tane çatıyor sallaha. Komo sallaha tuğulan kalbuta. Bet ulukhan kuduğun yük bulu akı. Olda vallar hem bir menken ine uan ihigar. Hakka kuduğun yüklerin uan ihigar. İspi bile ihigar killer evin kolu bur hep diye. Bu kini bullana bu. Kini getim bullana mi bara burosta naha hövülürdüm. Urhuydurun hövülen min. Aha, minne min naha hövülübün. İki. Sibiriye bağıran turan bun. Омуян таган оран тахаддан кин айымдылары руйдыр. Манда буллана туктар. Ага, Геннадий Тимофеевич билген телефон эмер ен келдилер. Истекке. Алло, истебет. Алло. Ага, дарабаларым. Дарабаларым. Ага. Күнүнөн. Этекинин. Ага, бу Геннадий Степановтан үйтөкпүн багарабын. Жере. Ага, эллер да. Эллер, эллер истебет. Саңарым. Бу Геннадий Степанов сүздө агылда. Кинга сори Бесканская тугнан атам бу коту улустардан Бесканской тугнан ки элдага билем багарар анан болдаган эти колобро бу молодо мохотнику ванна эти элда ке элда мен коонна да ырыла да кенгеле да кенге он эти шуда көттөрө тураган эти кенгелерген эн атылы гынду фантам буга кошо бийген эти кымарван мачай эти десе мактал Otun kinigeler respublika mağanları gar bağlar. Onu da tabi evet de bağlar onu min kolubur. Dom geçen de bağırdı mı olalı? Atıldı günü ha bir evin. Aha. Aha sep. Jere aha bir evin bit kırımcık bu da. Satın kinigelerin. Anıtıran ki bu. Min bu manet yak bin nada. Afanasi gotosu ona Fekula Ivanova diyen. Atır bu sakadikta darabalar diye. Кинигилер куластарын оттон биһи бугатын каһандымды баппыт. Бир яме кинигилер куластарын хиттеп эмтенер гуддук болап деп. Олуһ мен бу Афанасий Готовсто буйыл тогуган саһан толбута.
Onu mümkün ya katiye men buduk ettan kafsiye takımdan tuskuna kini yağmur bakın bağırabın diye. Onu bu şekilde yuvanı batuğuna. Onun ha yer bite. Onda bu ındıkaları miye öyenler bu gün sürün bu kiniye kodda. Bu kiniye kullarına ya bu kiniler kolastarın bu kiniye kiniler kolastara huvak kullarına kiniye bol bapıldı. Olu müdde bu kolastarın kayağında miye ka көңілләң диска осыдан кенеге бұл егер келдер әргінді де. Бәт... Аны ғылығына ғачу еді. Бұлағы дегенден қолас бәрелер әді. Архивтан оны те, бұл кенеге Афанасий Николаевичке мен заявление ғұрттырам мүнде, бұл қаянына бұл қолас күн, маңына келдер дақытына қатына деген. Дәйін көңілі әділер. Onun bu kiniye künçlerin kadde, o kadar atıga komoyarı hem bu atıga huğ. Aha, ne ha çünkü Gennady Timofeyevich yine olarak hissel rokurdu, ki yaka maktal buldum bugün kalan erdi tavakar, sedagan ayat otator, sekini gelir sedagan elbiter dönler, onun gündük reçel bilgin reklama tahtı bud, anta kayan da kastı. Gündük reçeler gel olar seherge hiç birine göre olarak. Төрден екі тұдағыз тұғын сәттен өмірге әрген кәлен ұйытылар ғытын берекетін сөп бігі көйтәбі, деде ұйытылар кеттіктеріне сүддәқ сәргексейі, олаған сәргексейі болар. Оның бігіні ғытты бірге болар ғытығаның ғырабыд. Де бұ күн бүгін үгіз кейіні де пенсі бапыруға олағанлық доң күтар. Дегі оның бүгінгі бері бітігер анан Россия пенсионный фондатын саға серіне аға салатын негеленіні күттөвлелер әдделін салай атчатын Матриона Викторовна Анимпадистованы ыңырды бұд. Өте асырдынан. Күндік әрәтшілер бұл Матриона Викторовнаға пенсия сұйғанда қайтығылар ғытын білемнен, оның бігеға төрденікке 39 тұғын сәттен өмірге әрейін кәлін. Де, бұл құлыбыра республика үрдінен пенсиялақтыр түхел бәқтір әбеттері. Оныттан сағалан жа әпсетті бітер кейді әбет. Оныннан жа бұл саңа үйіміт сыл бұтығар. Жа үрді әлбек олары ей керді. Батса өтінің әрағаны информация бұға кәлдер. Оны батын аға бұт күнан баран бұл чөпчілан көрәтчілер жа құлыбыра әйгін көрен әйгіттен істен дұғы үйіқтарастың әқтіра дейханы бұн жаны бағалысты жа тұғылар елер келіп біттірін тұғынан. Чабастатан тұран пенсионер ақсана дейін, құлыбыр бей республика өтмөлі өні көйбәт нәхеленілі ақы республикаға бей пенсионер бұд ақсана 273 түхін жаға дейінерер. Олата қаз бірді бұ түрдіс ұлықтоқ. Пенсиялы нәрден өйді бүті. Оның тақсары бітті. Итіне тағынан, іті аңардас пенсия, итіне тағынан бігеға бұл 2-тігінші әтті ғылттан иеға бұталы программа, государственный программа өрелер. Маңны бігеге номыну әтті ғын 5-тігінші әттін тақса жекерген бұл сертификаты үлілерігер тұтан. Отут 3-тігінші жекерген бұл суммаларын ұлытшы тұттан олыр олылар. Оның тоқтағаны 139 миллиард сумма бей республикті көптігір келін бұл жоңы нәхеленеға көмі керек болан олыр. Оның көбетті. Оның үмід екетігінші оңағы сыл бұд әме бейеға әлбәқ олар екелді. Бастатан тұран пенсиер дәхіне. Өскөтін бейеға пенсия бұд ұрыққы ғыларға олың нейттен үрдір болығана, бұйыл 90-й маңнайғы күніттен үләннің пенсиялы әқтірге үрді әті. Үләннің пенсиялы әқтірден кімні әқтірі еден сөп, бұ болығана үләс таштағы жондар. Бейеге бары ұғық қоту қырайға олыр бұд бұғытының бейеге әрді тақса бұд пенсияға. Жақтар бұған сағығар, әр кейі бұған бес сағығар. Еті бастық ұсловиеті. Екіс ұсловиеті кеннер 15 сыл үлілі әбіт болықтақтар тұрғудан үлін үлінінен. Оны сүрбі ғыл офсай стаждан. Офсай стажға тоқ керері үлі тағынан үлінме керер. Ол тағынан оғыны көрін олару, армияға ғылуспа, үәрәқ. Ол барда керер. Еті барда керер. Оны күтті көмматы ағуған сағын толбыт кіржағағы көрін олару. Бастығы группалағы имбелиді, оны имбелид оғыны көрін олару, итеме стажға керер. Оны үлеті соқ пособияны ұлбыт кем керер. Еті барда офсай стажға керерсі. Әне күнан еті үлінден пенсиеден. Етінтен тағынан өсі бейіға бейір пенсия көріңі бар, социальный пенсиеден. Бұ социальный пенсиеден үлес таға оқ жоңғананар, ол күнан барын кенелер
тугаре холобора имбели тоо боллагана ого төрөгөттөн имбели боллагана хайдак төлө лиркага хок боллага ди. Олигин кини хами эти көмө бүгүтнен хединик пенсиянанар. Эти бир көрүнгө. 90 маңдагы күнүттен пенсионердерге барылырыгар эбиллибете үлелеве дере пенсионердерге. Ол кынан баран би ха пенсионердер айталар. Мен үлели хиджер боллакпына олата мен пенсиям үрдебе деп чөлө экини турара биттен хеп. Оннук болбатак эти индексация үсөлесетте бөрөгөнүгөр. Бары пенсионердерге үрдеген оңгуллар. Только үлелеве пенсионердерге кини төлөнөр. Өсі бір олары екерді бұ үлелі сілдер пенсионер үлетін тоқтаттығына. Екі тәйінші 16 алтын беге ет индексацияны үлелер үлелі әбәт ден категория ара-аран төлір бұл бұл. Бұ пенсионер үлелен бүттіғыны кені бі пенсионный фонда қантын білері бұ кей үлелі хиджер үлелі хиджебәттен да. Бұ болығына ұяйы беге үле берәтші отчет тұттырар. Борстой отчет, меха бұй габатчы кейхүлілі әті, батчы кейхүлілі әбәт әген. Ол отчеты көрін олар ұмыт, бейгі сайы бұлығын еті қоқ. Аны бұт, төлі бұт, бұ сумманы, индексациялақ сумманы. Ол еген жәте үлі берәтші отчеты көр, олы қоран төлі бұт бұғытынан, бейгі кені бұй га үлілі әмбіт тағына, аны ғысайттан төлі үркіқ бұт суақ, бей отчет кәтеген олар бұт. Урут болғана бұсылғы дылы, 90 маңнайғы күнігер дылы пенсионер иті индексациялағы сумматын 400-ы егаралар әді. Иті отчеты кәтеген. Жәрі Матурина Викторовна, бірін салғы итіне өсі чөпчіланы тияқ біт бейіға әрген кәлділер. Істе қан әрі? Алло? Алло, істе біт? Алло? Вопросын бейді әрі. Ондық, аға, үті күнінен? İstemedi, istemedi sen arayın. Vapurasın bir evin görmekten. Üle bitirene. Özkötün üle bitirene, ületin ustağından pensiyaya uğrup taksan baran kimi invalid bollağına iki indikasyaya ол инвалидке ағылар индексация құрдық, тоғы ағылары онына үдігітті, әне тоғы инвалидлігінен берілдері. Кені маңнай үлі бітіреңі болан, үлі ұстақ болан пенсияғы тағыстаға дей. Ол қайдағы. Жәрі. Хәп чай дөтен бағарабын. Мақтал болдыңы, ха? Мақтал бапрос күтігер бағаран беребін. Бігеға индексация пенсия үрдәйіне кені іте индикетін арбытын бұлы көрің үттен тұтылықтақ сәп. Іте ұйтачы тәр кені болағына бастан пенсия атақсы бұд. Іте тұспа ғумма. Онтан имбелит бұл бұд. Имбелит бұл бұд дегене ітінне тұспа едіві ден ананыр. Бұ федеральный регистрге тұрар жынныр. Икі тегінші 5 сылғы бігеге олиннігер үлгуатаны барытын қатшыға оларып бұппыд. Икі тегінші 5 сылғы. Иннегінен 2005 сылтын бігеға имбелиттер федеральный регистр үлгуатниктары бол бұттыра. Итіні біге қатшыннан төлі бұд имбелит. Оны боллағына іті кені хөпкайдар. Едіві бігеға бұ олыңы маңдайғы еттен индексацияланыр. Іті барыта тұспа хоқуан. Олығын кенелер тұс-тұспа индексацияланалыр. Онтан социальный пенсия, государственный пенсия кені мұсустар маңдайғы күн еттен индексацияланыр. Ұйытыға итіндеге петті бін. Іті ананар төрі өте барыта атын хоқуынның ұлы құрар, олығын кені индексацияланар бір емете әме тұспа болар. Оны болығына, конечно, пенсионер ұлар опсай сумматын барытын кені төгілін кәйен бағарар болады. Пенсием суммата 10 түйінші, 7-і, 2 түйінші, бәтерәнім дене мен бұқ күйілдір. Үлі бәтеräне, іті болығына регионалны доплата. Олағата бұ Саха Республиката үбіттен қатшытыттан барар. Онтын пенсия бұ федеральны. Бұ Российская Федерация үбіттен қатшытыттан барар қатшы. Сен аға жүйеді бұғардың, амақта болдың. Әсі бұйы қариян кәлілер, істе қайыңыры. Алло, істебет? Дарабаларын. Істебет? Рубионов инвалид оға пенсия үлдіп болу істі. Мақтал. Хеті әтен арпытым күрдік, имбелит оғы ұстағы оғы үті государственный социальный пенсиеден. Әті пенсия үрдіүр мұс ұстар маңнайғы күн үттен. Оттың білген бұрығына пақа біл лебәт барылан 4,1-ден
кетехебит. Но билигин тохтаганы урах таккалик. Урах таккалик. Урах кетехебит. Сеп. Же билигин барын били тохтага бу пути. Итинне дагатан эссе тенке бихебин делезет. Инвалид огону көрүн олорор төрөпүттерге компенсационный выплата ден барсе, эби төлөбүр үлелир кыга хок болгон жок көрүнүлөрүнүн. Уанна итинен таанын өсө бир көрүн бар, эми уход бир көрүнгө ити агылган саан толбут. Уанна бастакы группалах инвалиди көрөр болгактарына, эветер инвалид огону төрөпүт болбатак туура кихи көрөр болгон. Ити сумма тарас арастыр хеп. Итини эми сумма та кахан үрдүрү деген айтылар. Ити туспа указ президент указынан анаммыт үлелир кыктак болан барын, кини үлелебетин үлелир кыга согон ихин ити ананар сеп, ити туспа указ. Ити не олох туспа урагара тагыстагана ити сумма үрдүр, онан кини уапса индексацияга канан да сыгырылы бат. Итине мел бактыгы айтылар. Сеп, наа чүгэ, эсэ эриен келдилер истекке. Алло, истебет? Алло. Алло. Алло, это кинене. Тангары. Мен келген төрдөнүлле өтө ветеран турда ялага ватпен туакка даяр кылабыта. Ону пенсияда көп яктан интернетне. Көп көрө. Алло. Алло. Сеп өйдө өтүмчө вопрогун хеп пенсия кемее кыраден. Үйөтүн саан тукары даяр калабыт ден хеп. Отун 5-тинчи 5 мөхөк ден пенсия бияга хуох этиндик сумма. Тоо дээр олохтомут фиксированный выплата бияга бигергетиллер эти урут базовой частендер эти билин фиксированный выплата кени бия хетте тинчиттан такса хеп. Анан 5-тинчи 5 мөхөк ден пенсия бияга суох. Онтон кини үлелен ылбыт ыстагыттан, камнагыттан, ыстагыттан, 2-2 ылтан, узногыттан, төлөмөт узностан, онтон 2-15 ылтан баалынан бийлигин агабыт сеп. Онун кайдак тааны 5-5 мөөктөн пенсия кыра болор кыга суок. Ол эрен отун кихи ыстага үлетин ыстагыттан онуна камнагыттан тутулуктак. Бу пенсия кемеси. Основной билигин өсө бу балгы көспүпүткен этиттен камнас ордук тугу берер болла үчүгей коэффициенти хеп. Анан болла аны холобура ити кыра кемейдех пенсионердер пенсиялерин бир хам багарар жонго более выгодный размер ден хеп. Ага хатыбыт. Олигин болла аны кини ити вопрос бербит көрөчү 4500 9 тен номерге бияха эриен хөп үлечаан кемигер. Эбетер мобильный приложениенен бияха вопрос итен сөп, отчогуну бихи кини пенситин кемейин көрөн берекпит. Хөп, оны сүбелекпит. Кайдак кыннагана үрдүр кыктак тухту ден. Үрдүр кык бар боллагана анын өссө маннык тохтар бар болалар. Жоннор үй хас тохар бир терилте үлелилер кырахам наска. Атын үлени үлелир кыктыра суок. Эмнекенен бу жоннорго камнас агаана кыра боллугуна пенсияларын кемейме кыра болор. Өсө бир категория бар, документ хатан калбадык. Умаян калбыт, эбетер хебиски хоюз ыгылыбытыгар ыхан кебиспиттер. Эмнекенен ити жоннор же камнастарын көрдөөнөр эрей бөгө көрөлөр. Онутун кайда хатанарынан бийи көмөлө хатыбыт, онтон сатамап болгана барата сокон караганан онутун бийи хайырды кыкпыт ху. Сеп, Матрена Викторовналын эсе салгы кепсети якпыт, күндүк эрэчер билеген кылгас рекламага токтубут, онтон бирге болокпут. Матрена Викторовна билеген эриен келектеринен токтобу сербетиттен барыякка жебирелебит пенсионердер токтоотоктурун же кахаңыттын алдыры. Эти ылар беремелер алары бата син бир төрдү сыйгырылалар ол кынан баран үлелен бүппүт ыйын аны кыскы маңнайгы күнүттен биги үс ыйы доплаталан беребит. Олаты үс көтөн калбыт ыйын кени сумматын ылар. Оннук төндөр хокон тагыста билген. Саңа же. Саңа. Онутан социальный пенсия. Ага, саңа социальный пенсия көрүнгө бар болла. Эти боллугун ого көмүскөлөр боларын ситигерге ананна дек канада.
Холовыр биге итимнитин сүтербит пенсия дени анын ретибит ити ия ага отон эрде олуктун туран каллыктырыны ого унага сахын толырдылы да. Тулайыгы болар. Онтон бу төрөгөттен ие тагата биллибет. Ити акастамыт оголор эбедер төрүттө биллибет баргылуу тоголор деген. Ити туспа категория. Бу оголорго урут бий пенсия анер 40 соогат того жетеркини ийете да агата да биллибет. Ким өлбүтө биллибет, ким ипите биллибет, онун ити пенсия сатаанан аммадете. Олеген же ото конечно ити олох мөкү көрүнгө боллуга ди. Ол кынан баран олокко бар. Бир республика бүтүгөр эми хомо жок эген ити бар. Биги болгонотон сокон барыла таксыбытын кенедиттен белемнени үленип бүппүт. Анан республикага тиндик сеттого бара билдибите. Онтон үхө имбелитнен пенсияны ылаһы жаллар. Анан билген бу ыйга жетүүтого хайвыланетин бериктехтер. Бу пенсия кемее төгүрүп тулайык ого кемегер теңнер. Оны ого унага сагырдылы төлөнөктөр. Онтон өскөтүн ого орто эбедер үрдүк үрөккө киддегине кини күнүскү үрөккө беренер болгона бу пенсия сүрбү үй сагырдылы ухур. Ол эрен ого ие ага ититигер киддегине жекергенге итиге бардагына бу пенсия токтур. Себеп жерен салгы кепсетиякпы билген эми эриен келдилер истекайын. Алло, истебит? Алло. Алло, дырабаларым. Дырабаларым. Инвалид наспынан пенсиялақпын. Атын орион, атын күрі коэффициентна, орионна коэффициентна ахирге күхан кәлбіптер пенсиям размеры күтчата. Ол сөптөк дуадемі тары гынау. Ол сөптөк. Беги сахабыт республикатыгар районный коэффициент улустарынан ити ухук коту край голору бұд. Тыйыз тымны условия олорор бұд бұгыдынан. Беги районный коэффициент мыт арас. Например, Жокускай голорор ки районный коэффициент 1 сылай төкке тенгер. 1 сылай 6, 1 сылай 7, 2 сылай гадылы барарсы. Оны боллағана ити имбелитінен пенсия, кене социальный пенсиялар боллағана Вовсайынын фиксированный выплата эмне кытчериди районный коэффициентга олорор сириттен. Жокускай голорор болгону 1 сылай 4ке теңнер. Холовур бүлүүгө олорор бола 1 сылай 6. Мирнеге мирне улуугар вообще 2 районный коэффициент бар. Олорор сириттен тутулуктанар. Онун ити пенсиятын кемее кытчабыта орунунах. Канна олорор сиринен. Ананар. Сеп же мактап болдун. Элиен келбекетер мактап болдун. Аха, эсе Нәсі бір итибары бі? Жәрі істе қайын? Алло, істе бі? Алло, саңырын? Алло, дырабыларын. Дырабыларын. Мен бұл ағығын аптаға астақ әмәқсін саңырын. Меқа сейік, мен құттыр кеге қақ, ұрық қатча ағалдар әке. Оны болла хаттан кәсіктен. Тоғы құттымыз. Сәп. Тоқ құттыры қастай болла. Сөп, ити болғана ұқуат ананар сайы бұлы не олы құран. Сатулы бұд болуын сөп, бұл көрір кейді. Қолы бұра оғы бол бұд әбіт болғана кені ұсколаны бүтерер сағынан тұрар. Студент болғана кені студент өреғын бүтерер сағынан тұрар. Турар, эбетер улахан кихи, үлелебет кихи боллағана кини үлеға кирердилы ген турар. Холобур, оны кини бәді билдер яқтақ, пенсионер эбетер көрі өтчі. Оны қомайы оқиын мен чопчу әйені тоғы тоқтауыт кенсіп білген әтер кығым суық. Әппедім көрдік бияға 200-300 дегенше пенсионер бар. Оны түн мен мана оларымын тәхе көрін кәр кығым суық. Но уапсай балағанеті әтіндік. Ухот ананан баран кини бу агуан алтала кыржагас кахан анара дойдуга барырдыл ананар дем болбатак бу кини көрөчү условията кини багар ологон условията мелор ибыта болу олеген токтобут болун хеп этимме эпитим курдук 4500-09-09 телефонга кинилер үлөкемигер эсериен билсектерин сөп баарын билеми номер эпипити оно бие чопчулукка кара 4500-09-09 эти номер кериен өсө чопчулукка билсектерин сөп эсе бир ыйты келле жере эриен келдилер алло истебит алло Алло, істебіт, аға? Саңарын? Дырабыларын. Дырабыларын. Гражданскі правовой доғаланын үлелер жаннар, үлелер категорияға кейсендерді, үлелер әбәтді.
үлелер категорияға кирселер. Гражданская правовая характер ден офсайнын үлелер кеге договордах боллығыны кене үлелер қанны көріңіттен тұтылуға оқ үлелер. Үлелер категорияға кирер. Сөйіп, жемақта болын, оны жебеге ие қапыталығыр. Тоқады. Ие қапыталығыр әме бие қаулар елер келділер. Бастатан тұран бұл программа бұд бейіне 2 түгінші сүрбе бір сылғадылы үлелер болла. Эсоған берді. Дәксі бұпыт бұғылынан бүтер, оның жақытатын ден, оның тұқай бұтын 2 түгінші сүрбе бір сылғадылы ұғаттылар. Ола атаманы мей дөтіне текпін бағары бұн, бұ ие қапыталы сертификаты ұлар бұрап өз күр беремеді. Онтынен ие қапыталы сертификатын үлегер тұтық Беремен қананда қатшақтанмад. Бүтөк соққобай бүтөрділі, итінен тұғанаған. Ити беременнен қатшақтанмад. Итінер бақтық ұйталары, мен кетінші үрбі берінен қатшы бұд бүтән қалары, сүтән қалары, қанна тұттоқсы бұк кейден. Ити арычы сұйғайды бүд. Ити толқа білі тұқ сертификаталарға ден. Баста қытнан итіннек. Икігінен бігеға қатшыны тұғаныға тоқ олары кетді, оны өте интересіне болу дене тәқпін барабын. Өріқтәйін төлі бүрігер, тоқ төлі бүрдәк өріқтәйін денсі. Қолы бұрча ұсқола. Бұ манна кені ұрыт аккредитация дейреті біт, білген аккредитациянер дәбәт болу біт. Қанлық барар, Российский Федерация егер бар өріқтәйін тәрілтәтігер. Ете қатшыны тұғаны қасып, оғыны өреттірерге. Етені тағынан, осқолын нені ағыс астағы олырғы, олады детсат қағыр олырғы, әмі ете үбіләхіні төлір болу бұд. Оны манна дағатан әте қанады, бұ төлі бүрдірге, оғы үш сағын тол бұд болуқтақтен ұслобия сотылынна. Онтын толқойдан дүкірдіққы, Құлы бұр осқолы ненеғы састағы қоғы болығына үз сағандылы кәтәр біт. Бұ ие қапыталы сертификат қатшытын түрі бүтір қоғы бол батақ, өлі ненеғы қолырға метод тұққа. Өлі хенеті ұғылар. Жамақтал болы мәтірені Викторанна, үддәқ тұхалақ көпсеті болы, күндік үрәтшілер 4-5-0-0-5-9 немерге әриен білсе қытын сөп, бұл пенсионный фонда телепіне. Оның актыбнай үрәтшілерге бігеме істегіне мақтана бұд, наға чүгей тұхалақ көпсеті болы бұдығар. Жамақтал болы Бары әтенге болың. Бағалысты. Әліксен. Күнді ағам жандары. Әйіне ханға үйімі тұлынан әтетек істендік әғар дәлән тұран. Қаз бүйді бе әғат тергеғетін айы, айы алтын әргеті аңылың наға болдың. Тұсқылағы олық құт күштен наға болдың. Оңды үйі әрдіға айылар, қотая ятыттан, субы күлдіктен алғыстылың Oh, yeah.
ат қас бириди ай жонон телга тигер тела хия катон киран Hellarga tus kulak olakot telkalak tüet